Kii nikio kirasi kiria aana ba ECDE ba cukuru ya Karie Primary iria iri nteere cia wandi ya Akithe Tigania West bethiritwe bagitumira gwa kagiita nandi. Nyuma ya kwanza, ikio kirasi kiria kiatumairwa kia ECDE ni aana ba cukuru iji ya Karie, na uu ugutegera wengwa, ingwitikia nukwona state uria ikari, arimu barikitie gutwira arimu ruo rwaingiaga, ukaigua uria mabati joringana iguru. Gukethira kwina ugwa mono kumbi gwika aana rungu rwa mabati jaja, i risk mono nontu ruo no ruije rurwingi, kibati kiria gikombi kugwira mwana nthi. Indi Her Excellency akuriunga ndene cukuru iji, naigirwe kiao mono, naona state ii aana bari, na na promisere cukuru iji akabaretera kirasi kia ECDE. Na nontu gavana i gavana o maendeleo, gavana i gavana o kuuga na kutenda, na arikitie kubaretera kirasi. Aria nandi nyuma ya mukathe Bishop Kawira Mwangaza kwithirwa akiriunga nteere iji cia Karie Primary na kwithirwa akiona thina iria aana baba bagukurukira riria bakuthomera irasi bibi biri akui kugwa, nirio orombire kwithirwa akiambiriria kubakira irasi bingi bibieru, biria irasi biria bikwita na mbere na gwakwa kagitene gaka. Aria nandi arimu ba cukuru iji bakiaria ni bacoketie nkatho cia mwanya kiri ngavana wa kaunti ya Meru mukathe Bishop Kawira Mwangaza, nontu bwa kwithirwa bathuganiritie na kubakira irasi bibi bibiiri, na nkuruki kubakira kinya bioro biria bigatumairwa ni aana baba ba ECDE. Mariitwa i mwarimu Rebecca Karitu wa ECD Karie, thaa ii ndi man PP1. Ndina nkatho inyingi mono ki ngavana, riria arikirie utuvisit Karie, noonere challenges iria tugukurukira, irasi biu twaria bitethaira bikibuyaira kaana ka Meru, na ikwendelete utethia mono, na atwere irasi biili, kuu nkatho cietu as class teachers cimucokere buru. Mwathani arogwata wita mbere umutharima na umutua nguine iria akurita. Ibu untu nkumea challenges cionthe iria ukurukira, Mwathani wamupitisha, na mairi aturaa ki muntu wina matunda ameya kiri antu. Bwana Yesu asifiwe. Na kou twina nkatho inyingi mono, buratumaintainirite environment ii yetu ya Karie. Mwathani arogwata wita mbere umutharima, na wita mbere mono umwaramiria mathwania akabwithia mantu amanene jaria jakuria kaana kaa kai na conducive environment. Baatwi state yetu niitite ichinchakia, itwina ilasi, na itugwiritue na inya ana bati ara kingi, abawiritue beterete iri bau kuma ilasine bii, na miaka iria yonthe ikulukite, uni ndina miaka 20 nkiritana Karie, ntoona ngavana ungi eyite aeka kaana ka ECD kai ka mbere, kinya ukumenya ikabati kwithira kai na kioro na bwakio. Kwou ndina nkatho inyingi ki Mheshimiwa Ngavana, ankumwira Mwathani namwe maisha amanene, na namwe utongoria bwa iita riraya, ikenda akaomba uchincha Meru ii yetu, buraitite imichinchakia within that few years. Mwathani arogwata wita mbere umutharima na umutuga. Baatwi riria turiaa, itwikagua tuuritue, itwithaira twina environment ina wirigiro, nontu bwa jaria tubuthiritue, ontu twambiririe kabisa buru, aiu nkuma kitine, irio twonere mauku ja kuritana, na mauku child friendly, na twinayo inya thaa ii, twikagua twina nkatho inyingi nontu bwa buu atumaintainire mauku. Ki baatwi arimu ba ECD, na tutoona thina no iriku ukulukira mantu kuma ngavana wa nkuma, tutethira twina challenges no iriku, kinya kethira tutacemania no as ECD teachers, inkumenya ijara ukulukira yatumite atatwita, at least twa appreciate akiona yaratubwithiritie. Ngai arogwata wita mbere umutharima. Mondero class ii, riria iwiria, uni ndaikirwe ya nakokwa mucii yawa, na ndaikwa buru, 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 thukuru ukara o mucii jura kaana karia gakuuma, na bwacoka nau, bumwire baatwi buru twikarie, itwa appreciatite, ontu ki ngavana baini baria bapasi, tutaana kwona inya kioro baatwi kiukulukira kana tu consider in any way. Riitwa i Magdalene Gaichumia, kuma Karie Primary School, an ECD teacher. Uni ithaa riri ngucokia nkatho inyingi nontu bwa Madam Gavana, kira Mwathani Murungu endelee umutharima, aendelee umukunikira tharike yawe, despite challenges cia ukulukira, Mwathani Murungu endelee witania nawe. Karie batwi kuuma twandikirwe uni thaa ii ndi na 7 years now, na uti ngavana ungi eya ritho riawe riona Karie, lakini ritho ria Madam Gavana irironere Karie, na ibu untu twamurombera Mwathani Murungu eye miaka ingi 5, nikenda akoona kungi na kungi na kungi. Batwi kaana Karie igakulukaira challenges injumu sana, nontu kaana ka cukuru ya Karie batumaira cioro bimwe na aana bangi. Ntuku iria class kia modern kiakinyire Karie, itwaigirwe tuwiritue sana, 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 nontu Madam Gavana nare ari utuwa kinya class kingi, alafu atwongela kingi, ukulukira mantu aria ngavana eira arakinyithia mauru yawe Karie, arona thina iria tukulukira, araikua buru aringithitue twana tutu tukeikuria boya, Madam Gavana aikua awiritue. Ibu untu batwi ithaa ri nindi tuwiritue twicokagia nkatho inyingi, nontu twana tuu nindi twina cioro, twana tuu twina class smart, twana tuu nindi ka tukuwirua. Yerua riria tukubithakia assessment, tubeera mwana uria akuluka assessment yawe smart, ariukuma ilasine biira ngavana arakire bibiairu. So, twana tukuwiritue sana, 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 baigua Madam Gavana na bakirite cioro bioo, na babwithiritie kinya ilasi bibieru, they were very happy. Batwa tukubless our able Madam Gavana, twimwira ibwea piu. Rutere rwetu na twikite smart, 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 batu uti thina kinya tukulukaira kinya iriku kana iriku. Ibu untu tukuromba ringi na ringi, Mwathani Murungu endelee ni umukaria, mathina jau akulukira Murungu amwebanakie nayo, acoke miaka ingi 5, aritire kaana ka Miru ngui na Miru ikure. Bwana Yesu asifiwe. Uni nia ngucokia nkatho inyingi sana. Bocoka nau, kinya kethira batu utikwona rio mukinyira tumwa ndeto ii, nkoro cietu ni kwithirwa igwiritue piu, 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 nontu kaana kaa kai sawasawa, mwarimu ai sawasawa, Miru ni wita bwea. Twambitawa Teacher Rebecca, kinya nia nkwenda kuungana na arimu betu ba ECD, ndi mwarimu o Karie, kuuga ibwega ki Madam Gavana, nathithitie ngugi injega na itumurombera Murungu uturo bwa ntuku inyingi, athithie jamega kinya nkuruki ya jau athithitie, na athithirie kinya bangi babaingi nkuruki ya aturi ba Karie. Akwa nia nkuuga ibwega, jaria athithitie i mantu tukwona na tukaigua tugi appreciate turi aritani. Ibwega. Mbitawa Michael Chokera, senior teacher wa Karie Primary School kana Karie Comprehensive School. Uni ambite buru gucokia nkatho inyingi ki Excellency Governor o Meru, Kawira Mwangaza, nontu bwa kuririkana cukuru e Karie. Cukuru ina miaka, nkuruki ya miaka 50, itwire toona class kia ECD kinya kimwe. Na riria ngavana aira akulukirite barabarene ii ya Karie, arenda kwona cukuru ii buria ikarakari, na status yayo na cukuru ii ni thuki sana mono. Akwiyokera ndene kuo, a promise aciari ba cukuru ii ubaa irasi bia ECD, kimwe ki modern class, kiketha kina cioro biana bia ECD. So, ngavana neeire na naayanire class kia modern class kia over 2.5 M. Nakio kiria gikwendelea nyuma yakwa uu, na cioro bingi nabio biana bia ECD nabio modern bi mbere baara bikwendelea already. So, batu tukari antu ba Karie, na aritani ba Karie, na aturi ba Karie, etu nucokia nkatho piu nontu bwa ngavana, bwa ngui iria akuritira kaana ka Meru. Ti na gikari ya kurita na kurita ngui nyingi mono, na inya challenge iria ukulukira ikathira. Na itwitikia kinya mwaka wa 2027, reka baba beta kotini na beta na kungi, na beta na senate umwikia no, mwaka wa 2027, bautumia ngavana etu ni mama. So tukwire inya mwaka wa 2027, acinda na agendelea kurita kaana ka Meru ngui. So bau tukari akari ba Karie, na aciari ba Karie, na arimu ba Karie, inkatho inyingi buru kiri ngavana etu, na inya baabu bumite ofisine ya ngavana, bwite kwona ngui iria ngavana akwenda kurita mashinani, bweta bumwire bwokela Karie na bukona ngui iria bukurita, iria aritite, na i ngui injea, na endelee kurita ngui iu nkuruki. Guti na maingi, bweta bumucokire vote of thanks ya cukuru ya Karie. Ibwega, Murungu. Mbitawa Reverend Muchena kana Kailiba, na riitwa ringi Ndatha. Mbere piu, ankwenda ucokia nkatho nontu bwa our able governor, Madam Kawira Mwangaza, nontu bwa kwithira batu as a community ya Karii twiritwe sana. Ngugi ira twonete kuumania na mama, nitumite tukaigua nkoro cietu ciongelete kwirua nkurukaruki, nontu bwa mbere, Karii Primary School, na turirikanite atwaa 2.5 million cia gwaka irasi, na nontu bwa untu buu, Karii irari nyuma sana, i cukuru imwe irari nthi sana ki rutere rwa structure. Thaa ii tukwona cukuru itite bwega, itukwona irasi bigwakwa, na nontu bwa untu buu, nkwenda gucokia nkatho nontu bwa ngugi iria mama aritite. Ka nkwenda kuuga pongezi mama na kuruta ngugi njea, na nendelee uu, akeya kumakua ni nteto iria igwita na mbere kwarua, nontu natwi biria twendete i maendeleo na itukwona iyawita na mbere gukurukira mama. Tukui bwega sana. Turegarie, nthiite kuo ndiri chairman wayo miaka 15. Lakini riu ti ni chairman, ndi mubundi, mbithaira nkiruta ngugi cia miako. Uni yakwa inkatho ngucokia inyingi ki ngavana, nontu mantu aia manene, uni miaka iu tiratwire riu ndi chairman, twatwire ucwana na ilasi bia muthemba yu, ontu mwaka juju jwonka tunengeri kirasi kia ECD ara, na kii nakio kiritwa model. Mantu jau ya kuriarania sana ndene ntura, cukuru ii yumite ni antu anene ukurukira utongoria bwa ngavana. Uni ndimucokeria nkatho, na ncokerie ofisi yao yonthe nkatho, nkiuga Ngai amutharime, na amonekanire, na arite ngugi na rwendo ruu. Kiri ariti ngugi bau, ukoona uti waumite kuraya, na uti wawita kinya mita 100. Kwou baa bonthe bari au, ni mita 100 wita uu, mita 100 wita uu, mita 100. So, baria bari aitaiti na gukuaira kandatha batea, nontu baria barea nabo ibo barea. Na tiga twikira antu babaingi nkuruki ya uria ngugi ikwenda. Uni ka ndwamirite ngugi mpai contractor uria ayukitie, lakini kinya we abwithitie bwega mono, kwona ni muntu o ntura abati kwandika. Kwou batwi turitite ngugi na nkatho inyingi sana, na kinya ntura itwithaga twina nkatho na inya na ngavana, na tutaendelea kumshika mbavu, na yeye pia Mungu amuonekanie kwa yote yale anapitia, ndio awe anatukumbuka vile. Kii ikio class kirari kia ECD, turona uya mpomu twikiri kiri ana nontu kikio karaya ka kiraruka tutikiwa tata kuo na twana. Na kwou nende ibu untu tucokia nkatho inyingi, class kiki kari uu iko kiraumire class kiria kia modern na kirauma class kii kingi. Kwou tucokia nkatho inyingi, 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 inyingi kabisa. Akwa inkatho inyingi sana ngucokia kuumania na Madam Governor iria atubwithiritie iya mega ningi iya kugegania, nontu icukuru inyingi sana cikwendia kwona irasi biria twonete, lakini tiraumba ubiona. Indi batwi ka tucokia nkatho kwithira na turirikanite na njira imwe kana iria ingi, twina cioro bia ECD, twina irasi biili tayari, na bionthe no bikwendelea. Kwou ende uni ki Madam Governor, ka ngucokia nkatho na endelee na mbere o uu awita. Paulina Kamuturia, nkui bwega sana nontu bwa ngavana, ni ara ngavana atukinyithitie, uu ndi muturi wa Karii, ndi mwekuru, wina ekuru babaingi mono basiragwo nontu bwa thina ino iria ingi, lakini kuuma riria arituretera kirasi kii, o ntuku mwekuru na kwona ngui, akona kinya awe kiria kiutethia nja yawe. Indi kiri au yonthe nkwira ngavana, aendelee na ututharime, ututethie uu 2027, tukethira turi amwe na ngavana, na kinya o thai tumwatie maromba, akaombana nontu bwa Mwathani. Bakiaria, maabithaa ba monitoring team batongeretwe ni munene Samaritan, riria bakuliungite ndene ya cukuru iji ya Karie, nikenda gutegera uria waki bwa irasi bibi bwitite na mbere, nibethiritwe bagikira kirore na kuuga irasi bibi ni bigwakwa buria kwagirite, na nkuruki uria wegi ngugi ya gwaka irasi bibi atithiritwe akirita antu kuraja, na ethiritwe akithingatira uria mukathe Bishop Kawira Mwangaza ethairwa akienda antu barutwe kuuma nturene, nikenda bakethirwa bagicionera mutu jwa o ntuku o ntuku kuumania na ngugi iji ciikitwe maturene ni thirikari ya kaunti ya Meru. Mutegeri, uni mbitagwa Martin Muthomi, mpumite ofisi ya Monitoring and Evaluation, kuma kiri ofisi nene ya mukathe, Gavana Kawira Mwangaza. na karokete gututuma naarua ndene ya Karii Primary School, Kithii Ward, ndene Tigania West, cukuru ya Karii Primary, aria tutumi ni ya Excellency Governor Kawira Mwangaza, kugita inspections cietu cia kawaida o cia ntuku, kiri murandi juju juria jwa ECDE class, tayo modern ECDE class. Riria Excellency ariungite cukuru iji, nejire ethira state ya cukuru ii tathongi mono, irasi bitaingi, na cukuru ii twiji ni kamatite population ya aritwa babaingi mono. Na Excellency akwija na promisire cukuru iji akaba irasi bia ECDE, na nombere kuba irasi biiri, kwi kio ki karuguru aria, na kwina kirasi kii kingi, modern, kiria kienderete aja, contractor ari site, tugutirima mubundi, nenderete kubiaka, amwe na bioro bia aana, biria bagatumagira ndene ya cukuru iji. Tumucokeria Excellency nkatho mono nontu bwa ngugi iria enderete kugita kiri rutere rwa kithomo. Twona naria kweja na bursary, twona scholarship program iria ewe, na jaijo maendeleo jaria Meru ikwenda. Ti maendeleo ja gutura turumene na aria ari, ikwija mashinani, tukeja field, na tukoona ngugi ni ikwenderea bwega, aturanaire kiri maendeleo. Uu ni mbakite irasi bing'ana una, uu ungi nakite irasi bing'ana una, au nthiguru yetu kana Meru yetu ikomba gukura na gwita na mbere. Ibwega mono, Excellency, nontu bwa ngugi iria wenderete kugitira kaana ka Meru. Mbaite TV na muthikiria wa redio tutwendete mono ya Mbaite FM 90.1. Na nkienda kumenyithia Mumiru, turi mwena wa Karii Primary School, na aria twite gutegera ngugi kana project iria ikurutwa ni mukathe ngavana. Na antu baingi baugite guti ngugi bakwona bia ilasi anga iti gwakwa, anga iti gite atia. Ngavana mwenyewe alifika hapa kwa miguu yake, ethira status iria irakari, ana bati kuthomera bwega. Na ukimenyaga state, environment iria mwana eri, ni itumaa performance yake igakara mwanya, kana akorwa atina mathwani ya mathongi. Lakini nandi there is a modern classroom, kiria gikwenderea, na nukwona tukwithira bundi, nontu ngavana augaga, ri muntu aewa ngugi, akeya na antu akamatite, uguo ati atumite area iu. Nae aturi, ikenda o mauntu jaya mathereka ku, kwina muntu akaribira nginya mwana fees oa, kwina mubundi ukarira nginya mwana mauku oa, na niu ngavana gwita atia? Ikenda Meru ikura. Na njoke mbere mwana wa Mumiru uu, batwi miaka iri iria bituka, ina utongoria bwiri bwa governors, tutamenyaga nimbi kwenderea Meru. Lakini thaa ii, each and every project, kanini kai kanene, itukumenya nimbi kwenderea. Ti barabarene, ti department cionthe 10, ni mukumenyithua kana batwi as a monitoring team, ibatwi ritho ria ngavana kumenya project cia ngavana mashinani ziko wapi. Na ni gitumi kwanza twenda gutigira tukumwonia project cionthe cia ngavana, na ti department imwe, na ti ijiri, na ti ithatu, kau untu wonthe ukwenderea Meru utongoretwe mukathe ngavana, tugatigira tukumwonia ikenda Meru itwika happy. Na thirikari ya ngavana ni ya uwazi. Mbereni, utangimenya nginya kwona kwina kirathi gigwakwa, kana kwina barabara iriku igwakwa, nontu cietagwa various and several. Mutamenyaga kana cibitari ikubirwa ndawa, nontu mutamenyaga igikua. Saa ii twikagia riua riri iguru, barigici. Kwou, ankwenda kwira Mumiru, kura iria aringire mukathe ngavana, niwe kuruta ngui. Kogu wako kazi,